Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа аоперативтә усмҩаԥгатәқәа рынагӡараан хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар ылыргеит. Закәан шьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьар ааигон Аҟәа араион Ӡыгәҭа ақыҭан инхо ауаҩы. 1978 шықәса рзы ииз Маркосиан Ромик Оганес-иԥа зыԥсҟы икыз автомашьына арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа иааныркылеит Аҟәа ақалақь Џьелиа ихьӡ зху амҩаҟны игылоу афатә-ажәтә ахьырҭиуа адәқьан азааигәара. Атәылауаҩ Маркосиан имашьына аидара аҭаҵарҭа аҭыԥ аҟны иҵәахны иман апластмасстә ҭаӡарақәа ҩба, урҭ ирҭан афҩы ҷыдеи аҵиаа ахылҵшьҭра змаз амаҭәашьар. Илгаз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны агәаҭараан ишьақәыргылан, илгаз амаҭәашьар каннабис мамзаргьы марихуана ҳәа изышьҭоу шакәыз, акапан иартәеит 131 грамм инацны. Атәылауаҩ Маркариан иганахьала Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәан еидкыла ахԥатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Иара идыԥхьаӡалоуп изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар хыԥхьаӡара рацәала аахәара, амазаара, алагаҩагара. Аҟәа ақалақь аҟны инхо атәылауаҩ 1983 шықәса рзы ииз Хәарцкиа Енвер Анзор-иԥа дааныркылеит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Бзыԥтәи амилициа аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан аҳәынҭавтоинспекциа Бзыԥ аԥыԥшратә ҭыԥ аҟны. Иаанкылаз имашьына аҭатәарҭа аҭыԥ аҟны иҵәахны иман амедицинатә гәыр арҩашьыгатә маҭәашьар метадон зҭаз, иара ылган автомашьына гәаҭараан. Ари афакт азы Енвер Хәарцкиа иганахьала ацәгьоура зеиԥшраз азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркын, иаанкылоу ахьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аиԥш зеиԥшыз ацәгьоура идыԥхьаӡалоуп Аҟәа ақалақь аҟны инхо 1995 шықәса рзы ииз Ломиа Ҭамыр Асҭамыр-иԥа. Атәылауаҩ Ломиа зыԥсҟы икыз автомашьына БМВ аҳәынҭавтоинспекциа аԥыԥшратә ҭыԥ Маҷара аҟны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоператив-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан иааныркылеит. Автотранспорт мыруга ашаҳаҭцәа алархәны аимдараан амилициа аусзуҩцәа еилыргеит арҩашьыгатә маҭәашьар метадон зҭаз амедицинатә шприц. Атәылауаҩ Ҭемыр Ломиа иганахьала ашьаус хацыркуп, изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, амазаара, алагаҩагара рзы. Ари ацәгьауразы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусҭҵаара аҟәша иаанкылаз аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аҟәа инхо 1976 шықәса рзы ииз ауаҩы идырԥхьаӡалоит изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьареи ахымцабџьареи рымазаара. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡоит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа, урҭ русура иалҵшәаны Аҟәа Аргәын ихьӡ зху амҩаҟны иаанкылан автомашьына Toyota. Уи аԥсҟы икын Газаев Рамин Шьоҭа-иԥа. Атәылауаҩ Газаев итәыз автотранспорт аимдараан иԥшааны илган ахымцабџьар 10 миллиметрак иҟоу акалибр змаз аурыс шәақь Саигеи, уи иаго апатронақәа 20, иара убасгьы амедицинатә гәыр. Анаҩс, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҭҵаара-криминалисттә центр аҟазацәа ишьақәдыргылеит агәыр иҭаз аӡшьар арҩашьыга метадон шакәыз. Аекспертиза шьақәнаргылеит илгаз ашәақь шхымцабџьароу, иара напыла еиқәрыццакны ахҭырҟьаразы еибагоит, иџьаԥҳаны акәзар, еибашьыгоуп. Атәылауаҩ Рамин Газаев иганахьала Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа заанаҵтәи аусеилагара агәыԥ ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 223-тәи 217-тәи ахәҭаҷ рыла ашьаус хацыркуп, хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Уаанӡа ҭыԥ змаз ацәгьауразы иназыҵҵо аинформациа. Аусҭҵаара оперативтә усмҩаԥгатәқәа раан Аҟәа ақалақь Аҩӡба ихьӡ зху амҩаҟны аҭыԥ змаз ақәылараан иӡаз атәы мазара ылган. Ари ацәгьара ҟаиҵеит ҳәа зыгәҩара иҟоу ииуз ацәгьаразы иҿы иқәшаҳаҭхахьеит. Уаанӡа иаанкылаз 1986 шықәса рзы ииз Џьынџьал Едуард Гиви-иԥа иҿахәы иҿыхраан иҳәеит иҵәахны имаз акриптоԥара ҳага аппаратқәа ахьышьҭаз аҭыԥ. Насгьы амилициа аусзуҩцәа ацәгьоураан ахархәа змаз атапанча алыргеит. Аџьаԥҳаны зцыз атапанча ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа зыгәҩара рымоу иҵәахны иман Аҟәа афырхацәа аҳәаахьчаҩцәа рыхьӡ зху амҩаду аҟны иҟоу аԥсыжырҭаҿы. Атәылауаҩ Џьынџьал идыԥхьаӡалоуп атәым мазара анапахьы аагара хықәкыс иҟаҵаны ақәылара, заанаҵтәи еицәажәарыла гәыԥҩык ауаа инарыгӡо, ауаҩы игәабзиареи иԥсҭазаареи ашәарҭара иҭаргыло, насгьы иара идырԥхьаӡалоит изакәанымкәа ахымцабџьар амазаара, аахәара, алагаҩагара, закәан шьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара. Арҩашьыгатә маҭәашьара амилициа аусзуҩцәа Џьынџьал имашьына иҭыргеит данааныркылоз аамҭазы, Гәымсҭатәи амҩаҟны аус дыруаз аориентациа аан иаанкылан автомашьына Honda Fit. Автотранспорт агәаҭараан аидара аҭаҵарҭа аҭыԥ аҟны иԥшаан арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Анаҩс иаанкылаз иганахьала иазыцҵаз аусҭҵааратә оператив усқәа раан ишьақәыргылан иара Мери Аҩӡба лыхьӡ зху амҩаҟны аҭыԥ змаз ақәылара дшалахәыз. Уаанӡа иҟаҵаз адыррақәа рыла, ари ацәгьоура ӷәӷәа аарыԥшра рылшеит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша аусҭҵаара агәыԥ аусзуҩцәа. Ацәгьоуразы аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Едуард Џьынџьал дырбаандаҩуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа нанагӡоит Аҟәа ҳазҭоу ашықәс ԥхынҷкәын мза 21 азы аҭыԥ змаз амассатә еилаҩласрақәа рфакт азы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахатә еилазаара аусқәа мҩаԥнагоит азакәандаратә аусура мҩаԥызгоз ахаҿқәа рышьақәыргыларазы, иара убасгьы закәаншьаҭада аԥсихотроптә маҭәашьарқәа рымазаареи раларҵәарази амассатә еилаҩласрақәа ирылахәыз рыбжьара. Убри анаҩсан аусқәа мҩаԥысуеит амассатә еилаҩласрақәа ирылахәыз рҟынтәи изакәандароу ахымҩаԥгашьа иақәшәаз аграждан хаҿқәа рхаҭарақәа рышьақәыргыларазы. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иананагӡоит аҳҭнықалақь апрокуратура, Аҟәа Аԥсны жәлар рпатриоттә хеилак, аиҳабыратә хыбрақәа ркомплекс аҿаԥхьа санкциада ауаа рацәа алархәны амитинг амҩаԥгареи, аҳәынҭқарратә мазара ԥхасҭатәреи рзы аоппозициатә мчрақәа рхаҭарнакцәа аилаҩласрақәа рылахәреи рзы ихацыркыз ашьаус инақәыршәаны.